Welcome to Nagaland TV. Sob manu la awaz, moi Naro Pongen. Yate moikhan kotha kobole thaka tu yate election related matter tu kotha kobole ase. Yate ECI khan para already announce kuri dise that Nagaland te 27th of February te election thakibo lage, eneka koi ase. To itu la related matter tu ki ase koile tu yate moikhan ekta recent report ekta pai kena ase that Association of Democratic Reforms, tate para koa ase, tate 75% MLAs khan, itu la government la 75% MLAs khan tu crorepati ase koa ase. Aro 3% tu serious criminal cases against ase koise tahan la opor te. To itu la te moikhan olop kotha kuribo. Yate moikhan sabi, MLAs khan iman crorepati ase, hoilebi moikhan la public khan to iman thukia ase. DR la report la hisab te 60 sitting MLA, out of it 45 to crorepatis ase koa ase. Aru report hisab te average asset, tahan la saman khan, tahan la poisa khan, tahan la gari khan, sob milai kena tahan la MLA, sitting MLA khan la to 5.14 crore ase koa ase. Out of 60 MLAs, 40 MLAs to graduate ase, aro post graduate khan bi ase. Khali ekjon tu illiterate ase koise. Out of it, 19 MLAs khan tu 8 pass and 12 pass ase koa ase tahan pa. So koa nishina tu itia election ahi ase. Itia tu sob poisa pa khilibole ase. Tu yate sitting MLAs khan bi khilibo, intending candidates khan bi khilibole ase. This election tu crorepati aru crorepati khan khilibole ase. Tate moikhan Naga public khan tu kut jai? Itu poisa tu kut pa aishe? Itu iman crore jama kura tu kut pa aishe? Tu yate Naga manu khan tu yate thukia hua khan tu sob thukia. Aru rich hua khan tu thamadam rich hui jai ase. Itu pa moikhan Naga public khan pa bi ki kuribo lage, itu janibo lage. So koa nishina tu yate moikhan election tu 27 te declare kurishe. So itu election declare kura tu itia pra moikhan tu dikhi ase, money game tu start hoise koina dikhi ase. Muzzle game bi start kuribo jaldi. Itu ase vote coup khan bi start kuri jabo. So moikhan sob janibo lage, moikhan pa understand kuribo lage where we are standing right now. Alag alag khobor karne, election related news hunibo karne NLTV sai thakibi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.